สบายดี mienh muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi วันที่ 26 oc, สิงหา dorh wuov mienh muoz daaih mangc gaax naaiv ตลาดหงสา oc. Naaiv ตลาดหงสา hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic. Wuov ndau wuov yiem gu'nyuoz mungv, หงสา mungv hnangv naaiv oc. Ziux mangc deix naaiv. Naaiv mbuo nyei laangz nyei mienh maaic lai, maaic guaa, camv cuotv naaiv mienh muoz-doic aac. Naaiv guaa naaiv, naaiv mbuo maaic yaac mbuoqc ziex. สัมภาษณ์ deix naaiv mienh maaic lai zornc zinh zornc nyaanh mienh oc. Ga'naaiv ndaang sdeic, naaiv mbuoqc 10,000 nor, naaiv yaac maiv ziex. Naaiv yie ziux deix njiec ndau wuov ช่อง YouTube bun mienh muoz mangc oc. Ninh mbuo gorngv oix mangc gaax ตลาดหงสา hnangv haaix nor naaiv. Naaiv maiv mbu'ziex nor, nyatv naaiv. Nyatv 2000. Naaiv ninh nyatv mbu'ziex. Naaiv mbuo daaih mv maaih dorngx yiem daaih guaih hnangv naaiv. Guaih hnangv naaiv yiem jienv ndau jauv-hlen hnangv naaiv maaic oc. Jiex yaac maaih camv, jiex ndaauv jiex junh yaac camv, korqv yaac maaih. Gaax แม่ค้า nzueic nyei, แม่ค้า naaiv se lunx nyei, ziex dauh naaiv. Ninh nungc i baan nqox zungv duqv nyei lorqc. Naaiv ba'daaih mienh taux i dauh, dauh naaiv mienh oc naaiv. Se zoux saeng-eix mienh naaiv, ธรรมดา liuz naaiv oc, se ga'maeqc yaac camv. Dauh naaiv maaic gauh lai se haaix nyungc lai yaac maaih maaic deix, ga'maeqc yaac maaih. Naaiv haaix nyungc ga'naaiv biouv naaiv. Naaiv gaengh duqv nyanc jiex naaiv. Mongc kongv biouv lorz haaix orqc. Naaiv janx maaic, ngorqv lorz haaix, ba'bin lorz haaix. Naaiv dorngx jorqc dingh cie lorz haaix orqc. Hnangv nor naaiv ka'nyiec, naaiv bieqc gu'nyuoz ziux deix gu'nyuoz bun mienh muoz mangc. Mangc gaax gu'nyuoz ninh mbuo maaic haaix nyungc. O, janx camv gorx. Gorqv-maeqc jieqv dorn ziux deix mienh muoz mangc. Naaiv mv baac แม่ค้า naaiv baac mienh nor naaiv. O, naaiv dauh naaiv, dauh naaiv buatc kunv-kunv deix naaiv. Naaiv ganh nyei sieqv dorn naaiv orqc. Auv naaiv ih hnoi ninh daaih yietc hnoi naaiv yie naaiv naaiv. Dangh faaux mingh daaih dorh bun jiex lorz haaix, ga'naaiv ndaang lorz haaix, aav lamh nzengc aqv lorqc. Wuonh jienv ga'maeqc yiem biauv dangh mbuo aengx tor ga'maeqc daaih bun ninh. Naaiv orqc. Mbuo aengx ziux deix huaav buo mangc gaax. Ganh haaix, ninh mbuo maaic haaix nyungc orqc. Mienh muoz-doic, naaiv biouv-zuei orqc, naaiv biouv-zuei yaac maaih. Maaih ga'naaiv camv cuotv naaiv mienh muoz-doic. Jai aapv naaiv. Jai naaiv. Naaiv mienh muoz-doic naaiv ตลาดหงสา se hnangv naaiv oc. Maaih maaic camv nyungc nyei orqc. Naaiv zuangx yiem ndeic yiem suonx. Ziux normh yaac maaih maaic, ziux normh ziux biouv yaac maaih, mbiauz-sui yaac maaih. O, naaiv lomc zaangc nyei ziux dorngc hnangv naaiv nzueic gau mienh muoz-doic. Naaiv mv buoqv lai naaiv, ninh mbuo นำเข้าจาก wuov ไทย orqc naaiv. นำเข้าจากคนไทย deix. Mbuo mingh an หมากเผ็ด nyei mbuo. Mv zeiz hnyouv deix lorqc nor. Naaiv gorngv-hoc oc. Naaiv buatc naaiv ninh mbuo นำเข้า dorh daaih da'faanh wuov Janx-Taiv deic-bung oc. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic. Haaix nyungc lai yaac maaih oc. Hnoi mbuo daaih lorqc mangc nor wuov ตลาดหงสา. Ih zanc se benx hnangv naaiv nyei orqc. Maaih deix mienh buatc deix wuov hingv wuov hiuv duqv gorngv หงสา ตลาด hnangv haaix nor. Ih zanc se maaih deix mv gaengh buatc, ziux deix bun mienh muoz mangc. M'cong hnangv, m'cong ndaangc. Ih hnoi mbuo daaih maaiz ga'naaiv, daaih maaih deix ga'naaiv daaih zoux nyanc nor wuov. Ih hnoi naaiv se 10 ong taaix jiex 14 orqc, mienh muoz doic. Mv son naaiv nor maaic la'houx dorngx. Se hnangv naaiv orqc. Maaic la'houx, maaic hieh, maaic nyaanh deix naaiv. Naaiv maaic เครื่องสำอาง deix. หลังคา se zoux hnangv nor. Naaiv mbuo daaih tong bung naaiv, mv son naaiv mbuo maaic mbiauz, maaic mbiauz, maaic gaengv, naaiv domh gaengv, naaiv ปลานิล oc. Mv bung son maaic อาหารทะเล มารีวิว ซอยอันไหมคะ ผักบัวใหญ่ติ เอา 2 โล กับหยังอีก เฮ็ดหยังกิน อันนี้สแกนได้บ่ ได้ ก็มีพัฒนา 2 โล ใจดีเด้ หานนี่เพิ่นเพื่อให้บักน้อยๆ สับบ่ฮอดส่ำนี่ บ่เพื่อซ้ำ เพื่อละว่าน้อยๆ นี่เด้ เอาหยังอีก ตอนนั้นหนูก็เหี่ยวแต่ว่าน้ำจิ้มสิ้นดาดเนาะ ของลาวอ่ะ 230,000 ไม่ได้รูด 3 230,000 ลด 10,000 เอา 235 ซะ เอา เออ 225 230,000 225,000 เนาะ นั่นประมาณ ด้วยกันนะ จุกันนะ อ๋อ 225,000 225,000 นะ หนังเถา 500 บาท Ziux คร่าวๆ oc, bun mienh muoz mangc oc, haih gorngv รายละเอียด camv oc. Mv son naaiv ninh mbuo maaic dungz orv yiem naaiv oc. Mv maaic dungz orv, ngongh orv naaiv. Norm dorngx son naaiv ninh mbuo maaic ก๋วยเตี๋ยว, maaic ก๋วยเตี๋ยว maaic เฝอ nor wuov oc, ร้าน waac heuc เฝอ nor oc, mienh muoz doic. Naaiv benx โซนนอก ร้าน mobile oc, ซ่อมโทรศัพท์ ขายโทรศัพท์ ซื้อขายโทรศัพท์ Funx cong, funx mbouh, zuqc nqaai. Haaix nyungc ga'naaiv yaac maaih nzoih, mienh muoz doic. Yiem naaiv naaiv, ส้ม 35,000, 25,000, 35,000 lo haaix oc. Naaiv nzoih jaax-zinh nyei, 20,000, 20,000, 35,000. Domh ziux nzueic yietc deix nyei naaiv. Ngongh ndopv naaiv, mienh muoz doic, janx-laauv mienh maaih ngongh ndopv. Naaiv ninh mbuo dorh mingh buov, dorh mingh buov daaih, mborqv mborqv daaih liuz naaiv fungx nor wuov diuv naaiv yaac jiex nor maah. Ok, mienh muoz doic oc, ih hnoi dorh mienh muoz doic mbuo mangc nzengc mba'naaiv oc. Laengz zingh camv oc, baqv wuov mienh muoz doic กดไลค์ กดติดตาม deix oc. Laengz zingh camv.